Alhou tsa, ikhunye lakhi ishi kümtsü lo küsajeli shiani. Atughu Samuel akedo 3, ajo 1 lono 8 lo ishi pisüni. Samuel ye Eli qholono Ampeu qheche. Tipau ghulokilo Ampeu tsa ighono mpimighi cheke. Pa pashi kungunetsü ithulukeu shimono acheke. Tipau ghulokilo Eli ye anithi zamive eno pa ye keumu ithumla ghi shiuve eno pa alo ihozü nguache. Samuel ye ti kuho chekeu alo zai. Khile akimthe puloshekhi bohu khipa keno, inakhe tsükutho lau akulu küqhükeu iqhü aphilono Ampeu no Samuel ku, pano khochile ni hile ani, epeno Eli lau poi gheno pi. Nono ikuke ghenguno niye hili ighani. Ikemu Eli no khochile niye okuamoe zauve. Ikehu Samuel ye ideo zauve. Tile Ampeu no akiniu ghi Samuel ipi paku. Itaghi Samuel no idai thugheno posü Eli lau ono pi. Nono ikuke ghenguno niye hili ani. Ikemu Eli no pi, inu niye okuamoe, noye aza lo uvelo. Tipau ghulokilo Samuel ye Ampeu mtha phi, eno Ampeu sütsa mu pa lau piyeküsü shimphi. Ampeu no aküthü ghi Samuel ku, ikehu pa ye idai thugheno Eli lau poi gheno pi, nono ikuke ghenguno niye hili ighani. Tile Eli no Ampeu no Samuel ku anikena ipi ithive. Tighenguno Eli no Samuel vilo pi, ono ihozü aghilo. Tsalo, pano itaghi okuaye, noye ishi pilo. Ampeu oqeu ye injani, ikehu Samuel ye ono pa lo ihozü. Alhou tsa, ishi ningu shikumtokilel shiani, Alhou kuku sütsa, ipikeu tsa ni thipu pesü shikumtoluni shiani. Atughu Samuel akedo 3, ajo 1 lono phisüsü ajo 21 kutolo ninguno jukelo, Alhou no Samuel pütsakeu ghili ithulu ani. Eno tipau gholo Eli kisaghi ithulu ani. Eli ye achini tou ke. Ikemu Eli no pa tianli, eno Alhou akimthe chine kilo kümlamiqo lau, Alhou tsa vecho shikithe tsümokeu ghenguno Alhou no pa mlo qhimove. Eno Eli kibolomi lau aghime bevetsükeu ningu ithulu ani. Eli ye achini tou ke, ikemu pa tianli no Alhou mthakeu küxü khauve. Alhou kümla khache akimthe shi qhitsümove. Alhou ye akimthe ke, ikemu tipau gholo lono akimthe shi Alhou gihu eno pa mlamove ke. Alhou pesü kütau gholo lono peitha auve ke. Tighenguno tipau ghulokilo Ampeu tsa ighono mpimighi cheke ipi atughu Samuel akedo 3 ajo 1 lo ithulu ani. Alhou eno pa tsa akhoto shimove ke, tighenguno Alhou ghi panongu akhoto shimove. Ishi ninguno kha keu ghi ishi ani, kütau ghili kutomo kügha ani, ikemu Alhou tsa küghanikeu ye mpimighi ve ani. Ningu ye kütau tsa no akhoto shive ani, ni kükümsü tsa, ni pulou tsa, ni küpüghü tsa no akhoto shi ahukülü shi küghau ve ani, ikemu kuchou Alhou tsa ye ighono athokha shi ani. Eli no ghulokilo eno ishi ninguno kha keu ado ghuloki aphi phi shi ithulu ani. Alhou no Samuel ku eno Samuel no pa lo kümsü shi cheu ke. Ikemu pa ye Alhou lau kumono timi lau uve ke. Alhou no ningu ku akeu lo, ningu ye Alhou lau kupunu umono timi lau ucheghi veno sakeu Alhou lau ulumaya sani. Kughou Samuel no Eli lau ghuthu aküthü ighi keno, Eli no Samuel vilo, ishipe, Alhou no ghopütsa nani ke ino kumo ke ipi Eli no Samuel vilo pive. Kughou Alhou no Samuel pütsa keno tileno, Samuel ye Alhou sütsa chiloe eno Alhou sütsa ithiveke. Alhou qemiqo eno ningu Christian miqo, ningu Alhou tsa pesü niu timiqo vilo pinolo. Ni kighithi tsa, ni lokütsü tsa, ni kükümsü tsa tipaqo ye qhiveno, Alhou tsa pinikeu akhoto shinolo, tishikeu no Alhou pulo ke. Ningu Alhou no ningu kuakeu sütsa chilunolo, Alhou lau kupunu ighivelo, tsala, nono Alhou lau no putosu pe khaghi aye, Alhou lau ighivelo. Alhou no khalu nani, Alhou no shipivisü nani, eno Alhou no kümtsü nani ke, Alhou tsa chikulumi kümtsü lo, Alhou no kümtsü peni.